Yes, singing Hosanna. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Jesus. Hallelujah. Amen. Yamangala. Emhlabeni kaThixo. iBhayibheli baneyifunda kakuhle. Ingathi ithi ngelosi asihlale naphansi mazithi. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Yazi bathandekayo, we must understand one thing. Isantya ekubalekwa ngaso phandle. Ithi iBhayibheli ku-Isaiah 59 verse 19, when the enemy comes like a flood, the Spirit of God raise up the standard. Amen. So I wish we can understand where are we according to the time of our Father. Yes, Lord. Not according to our time. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Jesus. Kunomhlabelo lothi ndihlanze emoyeni wangilethelwe
kodwa ekugqibeleni le ntente kumele igcwale Nkosi. ngaphandle. Nkosi uJesu. Kule 3 days endizobe ndime apha phambili kuthiwe manizonyothula izikhonkwane ndizobhunyula omagunya Hallelujah. ababopha isixeko saseHumansdorp. Akho nomnye umyalezo ozovisa usathana kamnandi nabanhliziyo zabo zingafumana abafundisi ababathandayo. Ingangandiva nina kodwa ndizoshumayela komoya abathimba isixeko. Hallelujah. Praise the Lord. Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Izolo uThixo bethile chambers ezilapha emkhathini nalapha phezu komhlaba nangaphansi. Kodwa namhlanje ngizothetha ngeyona ngxaki eHumansdorp ye-religion. Hallelujah. Ngizothetha nge-religion eyingxaki elisikizi phambi koThixo. Eyona nto ebamba abantu. Bagqiba abantu enhliziyweni zabo uba kungcono bafele eziyolweni kunoba bafele kuKristu. Jesus. Eyona nto ethaba amabandla angadibani kodwa shumayela uYesu. Hallelujah. Ingcwalo apha eHumansdorp njengoba ndithetha apha ikurha yonke ishadiseni. Hallelujah. Kodwa ngamandla kaMoya Ingcwele. Jesus. Into engxaki ebambe abantwana abancinane ebenza bathi babancinci isimanga izolo noba ngumntwana ona-1 year mhlawumbi nenyanga ezimbalwa ngo-10 usesitratweni uhamba yedwa. What is that? Bathandekayo, ngifuna uniqinisekisa uba ubugqwirha uThixo ubuvulele ngesibomu ukuvusa ibandla ebuthongweni. Jesus. Yeah, kunjalo Nkosi yami. Ebuvusile uthemba ibandla uba liyokhongozela abasendrugsini, abasi-homosexuals, abakwi-drugs, abacula izithiko. Addresswa lento soshumayela singame. Ingxaki yentwalo uDisemba wonke ka-2021 Jesus. I was fighting against the serpents of this city. Inyoka ethwele ngazo. Hallelujah. Nithi namhlanje xa ndikwisibingelelo sam ndithetha notata athi utata kunamadoda akhupha amasele xa eshumayela ngemilomo yabo. Jesus. Uyibona phi ke loo nto? Uthi uYesu kwincwadi kaMatthew chapter 7 uthi balumkeleni abaprofeta babubuqobo. Umbona ngantoni umprofeti wobuqobo? Number 1, you will never hear him altering the name of Jesus Christ of Nazareth. Number 2, akasoze mshumayele ubungcwele endakashumayeli ngoYesu aqolela izono. Into ayishumayezayo zinto ezibonwayo. Jesus. Namhlanje ebusuku kukhona amandla akuyidiliza loo nto. Hallelujah. Ngegama likaJesu. Jesus. Oh. Kukhona abantu bayashumayela balandelwa ngabantu abaninzi and yet bayezihogweni. Oh. Jesus. Ngoba bayathwala. Ndifuna ukuthetha ne-water spirit. Imimoya yaphansi kwamanzi. Imimoya yaphansi kolwandle ebamba abantwana abancinane ibanika izisu bebancini. My God. Engathandi kodwa imemade amamlambo baphansi kolwandle enze isizukulwana sethu sathi sizaphinda to God. Hey.
isiboko silindile Jesus. bethi abanishumayele kanje ndinobuhlungu obulapha enhliziyweni obuvwa kudala ngenxa yabantu abatsha abafa everyday besiya ezihogweni Jesus. ngenxa yabantu ababamba amagama encawe zabo bengasindiswanga besiya ezihogweni yizo abalandela abantu abanezitatus esikhulu abanezisikhulu abashumayela into ethandwa ngabantu lokhukolelo lwezono. Oh, my God. Thetha ngoyingcwele. Kuba sonke simele ukuvela phambi kwakhe asinike isigwebo ngokufaneleyo. Ungamkhonza umfundisi, ungamkhonza umpostile. Jesus. Nalo mpostile izulwane mazi umpostile emhlabeni. Ngokomoya nisabahlolo. Jesus. Nisabahlolo moya. Iphayiphi no moya. Ngoba abaninzi abathasa iKristu abaphume kuthi bangene ehlabathini. Abaninzi abaprofeti bafoti abaphume kuthi bangene ehlabathini. Nathi sisehlabathini. Kodwa similiso kwelihlabathi. Iphayiphi yinikelani imizimba yenu. Ibele thina lingcwele alikhonekayo alilungileyo. Uyawapha uThixo nayibe inkonzo yenu yasengqondweni. Umprofeti waqoka nefounder yebandla lobuxoki Jesus. soze umbone uYesu enhlokweni lobandla tu Nkosi yami. inye Kodwa ibanguye yena. thwane nabafazi wathobelena amadoda wenu ngoba inhloko yenu lebandla umfazi uYesu. Jesus. Akho ndoda anokushaka nebandla. Ewe. I'm here to address the issue. Nikhathiwe ekuha. Nikhathiwe ekuha. Amadoda athanda nebandla. There is no man who can merit the church of Christ. Never in this world. Njalo. Inye indoda yebandla. Eyafela ibandla. Yes. Ephesians 5 verse 23 uzomfaka kuPaul ekakisa uba he is the head of the church. The church is the wife. The church is submitting to her husband. Christ alone. Not your bishop, not your apostle, not your prophet. Themsitho ezibonwa and yet abantu bayizogwe. Bayizogwe. Hey. Kodwa 2022 sizamilisa isingelelo sokungcwele kukaYehova uThixo eHumansdorp ekuha makhumphomane e-east e-west e-south nase-north even in the center. Hallelujah. Isingelelo kwashunyala ubungcwele akuphila abantu besebatsha esaze emhlabeni. Bayive kamnandi isindiso bengayidline zona. Jesus. Kodwa beyiphila ngamandla kaMoya Ngcwele. Ku-2022 ndifuna ulihlola ibandla lakho uphuma usiya khona ulihlole. Ngubani ifounder yakho? Ingaba nguKristu na okanye ngumuntu? Wahloleni umoya ngoba lixesha lokugqibela eli. Yazufe ulandela iqondo lomfundisi uYesu wakhweni sacrifice for many years. Othweleyo. Jesus. Ungavumi. Mamela. Umuntu ongakholwayo igangster afe. Zange neva kulahliwe tu.
Wabani qhatha apha abefundisi benu abathwele ngamasele abathwele ngenyoka. That's why bengafani nangoku. Because inyoka nesele azibonane zona. Abahambelani. Akwabunye. Ngoba inyoka kunye nesele azibonane zona. Xa kuvelenye enyamaleka. Kunjalo nakwasisixeko. Imimoya yaphansi koromance. Imimoya yaphansi kolwandle leyo namhlanje endithi ixesha layo liphelile. Ngegama likaYesu. Imfundiso zabo, they will never deal with your character. Never. Bajonga i-earthly lifestyle. Ubomi bento eziphathekayo. Ufe oyimiliyoni othixo wami ezihogweni. You enjoy millionaires zakho ezihogweni kodwa u-enjoya pha. Luke 16 kuthi isityebi sabonakala sisithi oyina Abraham khawuthi umlazaro asofakwa kwamanzi elwini lwam ngoba kuyathisa khona. Mamelani uthixo ulona unyaka eSouth Africa bazomazi ngqo. Ithi iBhayibhile kuJeremiya chapter 14 verse 14 aba baprofeti Yeremiya andibathumanga tu kodwa baprofeta imibono yabo. That's why nangoku they will come to you and prophesy your ID number. Awuyazi wena? Awuyazi na? My God. Why uzovuma uxelela ipasti yakho yazi ngamagqirha phakathi iBhayibhile? Khuluma moya ngcwele. That time has come to an end. Where will you spend your eternity? Usamandelwe kukukhalelwa into esenzekayo usangumntwana ligqirha lenza loo nto akekho umntu kaThixo owenza loo nto. Ithi iBhayibhile Moses umprofeti wam uzombona ngokuthetha izinto ezingakenzeki zibe seziyenzeka. Amagqirha asepulpiti they will trace your history. Now on but ya kunjalo papa kunjalo. Landela upapa wakho zofa kulona nyaka lo. Hallelujah. Uthi verse 15 kaJeremiya 14. Joba ulala. Our prophet of God. Number 1, yovala ishu singangeni. Yovala iminikelo singangeni. Aphathwe inhlala afe kuphela ngabo. Athi verse 16 nani nile prophet wekuni yakujabalala njengabo. Ungangcwatshwa mntu ngelo xesha. Jesus. Besidlula amadoda kaThixo ebexhakazela enxibe ikhola ibandla lalapha elilahlekiswe nguSathane. Jesus. Lento ivela kumthana wezinsuku kodwa ivela ibuye ivele ithali phansi komhlaba. Hallelujah. Unjalo. Continue following. Yo, Nkosi yami. Continue following. Jesus. Sithi Tyhilelo 17 kwabonakala iyenyukazi endithandelayo inyukazi inxibe ezikhala zabo. My God. Faka ingqayi yegolide Khuluma Nkosi Jesu. ezeringi Yeah. abantwana baqhathwa ngazo. Jesus. Hey, Nkosi yami. Abafana bakhulayo baqhathwa ngazo. Jesus. Bathenjiswa ngephosini ezinkulu ezicaweni and yet babanjwa ulahlekiso oluvela kuSathane. The time has come. Hey, Enough it's is enough. The silence has to be broken. Ukuthula kumele kuqoboke. Jesus. Inyani sikhululwe kuba mayishunyayelwe. Mamela nikuxelele noba ungayimela wedwa esikolweni sakho. But noba bangayi-1,000 against you, they will never win against you.
the truth of Jesus Christ. Ukuze uyehova uthixo ame nawe bamebodwa bona bethethisile kwangendawo. Amabandla awafani abefundisi atshintsha ibandla lomzalwane aye kutata mhlawumbi nomama umfundisi ulelakhe ibandla usuke ngapha soze bathethisane bobabili ngoba into abazithobelayo azifani. Kanti into xa uYesu wayesehlulahlula umzimba wakhe wayengathi emhlabeni sekubekho ucalucalulo lwamabandla njengoba kunjalo nangoku. Kodwa wayesithi xa sihlangane endleleni akube khona umvumelwano, akube khona i-connection phakathi kwabathandekayo. Jesus. Ngoba le nto iqalwa ngabazalwane bangathethisani, babohleba kwinkokheli. Ayiwanda lo muntu ohleba kuye uyaziwa nekhaya njengoba kuphole uthando. Ayiwanda sobhekana kanjani uba siyasonke khona, uba siyasonke khona. Ngoba phaya akungenwa ngemisindo, akungenwa nengqumbo, akungenwa nenzondo, akungenwa nekati. Ngoba izizathu zibanika i-pride, zibanika ikati abezi-bosses upon the flock. Kunjalo Abezi-manager emhlambini kaThixo. Nkosi yami. Uthi Ezekiel 34 ku-King James, the governance being changed. It is that time. Ixesha labantu abatsha abangazuqenda position ecaweni. Ixesha labantu abatsha abangazuthi hayi ngifuna uba ngumfundisi. Ixesha labantu abatsha ukuthi come together in order to save other youngsters outside there. Jesus. Kodwa manje safuna itayitile bafana osisi. You're in a big trouble. You're in a big trouble. 2022. Imali ithethayo. Ithetha ngesipilo. God is severely punishing South Africa because of its abomination. Lilisikizi South Africa phambi ngoba ngihambela amabandla ngapha kushunyayelwa an old message that does not bring an order to the church to be prepared for the bride when it comes down. Uzifumana umuntu omthakazi elungela uclean. My God. Usashunyayela iwine endala abazalwane because they don't understand the time of God and the season of God. Baphizi bathi hayi uyashumayela ngelo xesha ushumayela iwine endala. Hey, my God. Yintoni eyenziwa zinyoka okanye umfundisi onenyoka umbona ngantoni? Ebandleni lezenzo kuthiwa abafana babekhupha abantu abafileyo ecaweni isidumbu. Jesus. But kwelobuxoki bandla elingelilo likaKristu bona abafana bamithisa amantombi. Bona abantu abatsha bebabe ne-youth conference where there will be no mentors. Apho ngazuba khona veterans balalane bamithisa. Ngoba inyoka yawuthanda umbulo. Jesus. Kunje
esixokweni senu kungenxa yenyoka. Not as the nature, kodwa kwenziwe umnqophiso kunye nazo ngamadoda ashumayelayo. Mamelani. Niyayazi bona witchcraft inamandla iyazi iBhayibhile njengani. Kaloku akakwazi uSathane ukulwa nomuntu ongakholwa opha ngaphandle. Akakwazi ukusebenzisa ongakholwayo, kodwa kumele asebenzise lwayazi iBhayibhile. Ukuze uba yintoni eshunyayelwayo ngoku. Because Satan does not know the mind of God. But to Paul, Ephesians 3 verse 10, God gives the revelation to the church so that the church can tell the demons the mind of God. The mind of God. The mind of Christ. Ucinga ntoni uThixo ngebandla lesiphelo? Yizothi umcelani abaprofeti, abafundisi, abapostile, othishala, abavangeli bobuqotho. My God. Ixesha liphelile. Sikwi-rush hour. Engambuzo uba kuphilwa nini ubungcwele ezantsi emhlabeni ukuze siyoyinxiba la mizimba. Nathixo uyakhala ngomfazi wakho uIsirayeli. Njengoba ibandla sajikeleza endaweni Nkosi yami. ixesha lokwalukwa kwenhliziyo zamandla likaKristu nobuhambe 20 years nebishop yakho nompostile wakho naye nabani, kodwa namhlanje it is time to circumcise your heart. Jesus. Awuzungangcwatshwa andibano ikizi awesamaXhosa. Abafana bathwele ngoba ngabafana ngamadoda. Alichathi xa niphuma ezicaweni ba once waphuma uzofa. uSathana lo. Wena ungabona utata akho kodwa but yazi uba uSathana lo. Akazange uThixo wathi xa kuphuma uAdam no-Eve athi uzofa. Never. My God. Kodwa bobuxoki amagqwirha akhokhela abantu. Uyabuza uYesu uba umuntu oyimfama ngamkhokhela na omnye oyimfama. Abazusuka bonke nabangene emngqumeni. Silumkalani imfama. Silumkalani imfama eziphatha iBhayibhile, and yet they are preaching all lies from the kingdom of the devil, not the truth that will set you free. Every Sunday night, Saturday night, bekani umuntu othakathayo uyakwazi ukuthi ehleli nawe awushiye umzimba wakhe lo wenyama, abe nemizimba mhlambe eyi-10 in different places. Kanjalo isuke ezilalini cha intombi iyakwazi ukujika ibe liyakho, uthi ungumfana ulale neyakho uye ngokuthekiseni izoba yiyo. Amagqwirha awushiya umzimba abe scattered all over the world. That's why nesibindi sokuthi ulibambe lingashoni nawe woyike ngoba unamoya oyingcwele. Bathandekayo kunendoda eyancama ubomi bayo, kunegazi layo. Amadimoni akakwazi ukulijonga, amagqwirha akakwazi ukulijonga. Igazi likaYesu waseNazaretha kunegazi elingaphezu kwezilwanyana, ngoba xa silibiza kuba khona i-order
Kasilibisa kubakhona ukuthula esixekweni. Hallelujah. I-TV zenu niva amadoda ethi hayi lulana izandla into nafike ngiyibona bo-2017 isimanga sento ulele namantombi ayi-10 sexual andisho kulala nje sexual lala nawo usifumana aphi isitamini esingaka 10 yamantombi. Sunday afika angene kuthiwe nanku engena asinikeleni umnikelo wokubengena xa epulpit masiphinde sinikele xa izokwehla phinde kunikelwe xa iphinde phuma maphinde kunikelwe eSouth Africa ngoba ibandla lisebuthongweni. Yo, my Wake up! God. Change of number. Vuka ebuthongweni liqasha liqashile isiphelo sifikile inhlekele ifikile. It's time of holiness. Hallelujah. Jesus. Ngoba ngaphandle kobungcwele akekho yakumbona uThixo. And ndive ngigqitywe ubungcwele balapha. Yitho apha ngikhona mna ndoyike kwangithi umuntu athi kube ngajoni athi hayi uphila ngcwele. Yes. Ukhexeza ngomzimba wakamoya uthi uMatthew 5:28 ngokuyikhangela inkazana uyikhanuke seluyixexezile enhliziyweni yakho. Which is why kwelixesha lesiphelo lokwenyama umzimba you must be always absent kuwo ushiye wona kube kusebenza lo wamoya. Lokamoya kulwasana noThixo kulakhona emthanda noThixo kulahlabelelayo kulashumayelayo kulathandazayo kulayimimoya imoyikayo kumele lokamoya a-overcome or a-overpower lo wenyama. My God. Amadoda athweleyo asengxakini. Andisho apha kuphela kodwa eSouth Africa yonke. Bathandekayo, I wish uThixo akavusa abantu Hey. abangazuqhelana nobomi benyama, abazothi bese Humansdorp kodwa babeshukumisa iSouth Africa yonke. Uhambe iprovince ngomoya ukhoyo uthandaza ngenxa yazo. Uthi uMatthew 24 2 years ago xa kuvela abaprofethi ababubuxoki Oh yes. oKristu ababubuxoki Oh yes. andulathi kophola uthando kwabaninzi esiba kunjalo nangoku. La ntshisakalo wawuze nayo enkosini yaphela nebandla Yesu athetha nalo kwincwadi yezithilelo uthi basowulondoloza loo ntlantsana ngoba yakucika ndiyabe ndikufonathela ebusuku namhlanje ungabuyela elithandweni lakho lokuqala ngokuhlole ubibandla lakho akekhona othweleyo kulo uzinikele kabutsha kuYuKristu ongumqali nomgqibelelisi wobomi bethu oyimpangi nomgqibelelisi wokholo lwethu. Sipheke kuye ehlakiwe, sipheke kuye elinyaziwe, sipheke kuye kuphala likhasi, sipheke kuye eyinkomo. Singabisapheke eziqaweni, singabisapheke befundisa, singabisapheke bashumayeli, singabisapheke bantwini wasepheke kuye Jesus. uKristu Jesu. uKristu Jesu uthi uThixo ayithetha ngoPaul kuTimothy chapter 1 Timothy chapter 2 verse number 4 ungayena in his heart angasindiswa bonke asibalele ekuyazini inyaniso. Kodwa masithula ngabathweleyo siyathanda umasithula ngabathweleyo
ikhona lento ngoba lento ayinatyiwa ngoba lento ayinamafutha ngoba lento ayinamanzi ngoba lento ayinasephu ayinavasilini ayinamafutha kodwa ingomoya oyingcwele iphefumlelwe nguye ifunde khona uma bekuthengisela i-oil leave them and focus upon the word bambizwi likathixo lilo eliyi-map lilo eliyi-direction towards the rapture ngobuqilo lusondele kodwa libandla lisafuna okubonakalayo losala kwi-rapture. uThixo wakhe wasebenzisa u-Aaron noMoses e-Egypt wathi mabakhombe emifuleni kwaphuma amasele iva bathi ne-magicians abavumisi abatoli amagqwirha ase-Egypt nawo akhupha amasele. Masifunde le verse isithathu. Revelation chapter 16, verse number 13, verse 14, verse 15 bese siyathandaza. Inye indoda eyafela ibandla. Yeah. Mnye umuntu owafela ibandla. Ngoba mnye umlamleli phakathi koThixo kunye nabantu. Kristu. Not amadoda athweleyo, not abafazi abathweleyo, kodwa nguYesu. Uthi kuJohn 14 verse 6, ndimi indlela, ndimi ubomi, ndimi inyaniso, ongaziyo kum akayi kuBaba. Ingabe uyashunyelelwa na ebandleni lakho uYesu osindisayo. Hey, Thixo nenceba bathandekayo. Hey, Thixo nenceba. Thixo nenceba. Awufunda iBhayibheli uyova kuthiwa inhlanga zazingavumelekanga bazimkhonze. But kuthiwa ngenxa yenkani kaSirayeli wayewavula imbobo uba kungena inhlanga. And seyizovala. Where are you, God? Where are you? Siyathandaza. Unifundele quickly. Isitshilelo chapter 16 verse 13. Yes. Nalo 13 ubungamlahlanga because enye into eyi-issue up engicinga bafuneka ndiyi-address before lento endiwe. And I saw uphuma emlonyeni wenamba nasemlonyeni uhamncwa. ndabona kuphuma emlonyeni wenamba nasemlonyeni werhamna. Owesithathu ngubani? Ngulo ndifuna ukuthetha ngayo because eyona challenge esinayo kwesi sizukulwana zii-false prophets. Ngabaxhasi moya oyingcwele abaprofethi bobuxoki. Eyona ngxaki esijongene nayo in this era. Abapostile, okay, masiqale kuYesu. uYesu wabhetlisha noSathane enhlamba. Abapostile babhetlisha nomxhasi Kristu ongekabonakali osazobonakala phezu komhlaba ehamba ngenyawo zombili. Okhona olindileyo ubibani because ithi iBhayibhile kulinde uba kususwe lowo ophazamisayo, lowo obambezelayo, which is the church. Kodwa yena ngxaki ngulo wesithathu fundi. Nasemlonyeni wehamncwa. Yes. Nasemlonyeni womprofethi wobuxoki. Ngulo ayingxaki akhupha amasele, akhupha demonic teaching, akhupha seducing teaching. The teachings are feelings, the teachings are emotions, not the teachings of the character of Christ.
ndiyakuva ukuthi usindisiwe Aye. kodwa univezele iziqhamo zenguquko. Show me the fruit of the repentance. And ndiyamthanda uYesu pha kuMatthew 7 uthi pha anizubabona ngegift zakho. Ewe. Ngoba xa niprofet nabaprofet, xa nishumayela nabashumayela, xa nifundiswi nabafundiswi, xa nifasta nabayafasta, kodwa nababona ngeziqhamo. The fruits. Hey. Are your fruits representing Christ or they are representing devil? Ndingamsizile uSathane, msizile moto. Ngoba ngiyamowa. IBhayibheli ungaphansi kwenyawo zethu. The devil is under our feet. Lamasele kuthethwa ngawo ndithi nithandaze. Yabona isele lomlambo lelihlaza embonweni ndithi Thixo kwenzeka. Ngithandazela isigxeba sabafundisi balapha for the first time okundafika. Thetha inyani angixoki ndikuKristu. Ngiqala ukuthandazela ifraternal lapha. Ndithetha neThixo ifraternal yaseHumansdorp kwavela isele. Landelanga umsindisi wethu yebe ayifana well done, my church in Kucha. Well done for addressing the issue. That will address what is the issue in the city of Humansdorp. Hallelujah. It is the night of the deliverance of the church of Christ. Satana, I love I am prophet wabuko wababona ndintoba isebenzisayo zii-teachings ezigcina abantu on their comfort life of sin. Kuthika isono sisono ayisosono kanti ubathandekayo. Lo mfana uvuselwe nje loo nto i-entice tuthela abantu abatsha uba kuyaphilwa ngoYesu, kuyaphilwa ngoYesu. No asidingi support from anyone kodwa ngoYesu ubomi buyadleka. Athuphonza yathetha athukufa inzuzo kodwa ukuphila nguKristu. Jesus. Not your money, not girlfriends, not boyfriends, but Christ alone. Funda sisi sithandaze. Let's go to uphume emlonyeni wenamba nasemlonyeni wehamncwa nasemlonyeni womprofethi womxoki omoya abathathu abangcweleyo. Three spirits. Befana namasela.
spirits efana namasele. Water spirits. Water spirits. Moya wamasele. Moya kafaro. I-boss. It's our i-kings. It's our ngathixo ne-queens. It's our ngathixo having separate chairs in one church. Hluka izitulo. Into eyi-1 kube khona izitulo ezahlukileyo. Hleli king. Hleli queen. Ebandleni. Nkosi yami. Hayi ngakhresta. Ethi bandla Nkosi. Lelonto. Yeah. Kanti kwelika Kristu ithi iBhayibhile ka ufika kulo ungayi ngaphambili hlala emva ukuzoka phambili ayamthatha ngasemva because phambi kwaThixo we are all equal. Yeah. Akho mntu mkhulu kunomnye siyalingana phambi kobuso bakhe. Yiloo nto nangoku wonke umuntu ofuna ukuhamba noThixo mayiphele laa nto uba hayi abelungu bangaphezulu kunathi. If ufuna ukuhamba noThixo kulo nyaka because bathandekayo asiphelelanga eSouth Africa. Nigeria isilindile siyosusa ubugqirha bakhona ngale ntambiso yalapha eSouth Africa. Ethiopia isilindile siyobuyisela into eyafunyanwa ngumtheno eJerusalem. Egypt isilindile siyobuyisela into uYosefu wayifakayo nento uYesu wayifakayo. iLibya isilindile siyobuyisela into kaSimon waseKirene awayithwalayo ethwala noYesu. Hallelujah. Amen. Susinto esengqondweni yakho ye-colonization ukuthinjwa kwakho. Susa loo nto. And then focus on your denomination. Have a fellowship with other brethren. Share the table with other brothers in Christ, with other sisters in Christ. No one will continue now. Jesus. If you want God in this season. Funda Skotuge. Verse 14. Uma bangomoya bedemoni. Niyayiva. So xa ufundiswa ngumprofeti wobuxoki ufundiswa imfundiso ze-demons nebandla engazolibiza eliyi-hardcore witchcraft angizolibiza ngagama kodwa kumuntu ufuna you can come to me secretly I will tell you. Banika amafutha bathi hayi xa uzolala uzopenda ifastela lakho penda lona ebusuku uzobona ababona abafayo. Right? Kuba bangomoya bedemoni. Yes. Besenza imiqondiso. Niyayiva? Njengoba sinomoya ingcwele bona basebenzisa demonic spirits. Njengoba umoya ingcwele ne-miracles. Even the demons have fake miracles. That's why nangokuba akhala abalandele omnye umfana engazombiza omnye umfana engazombiza ngegama bayakhala ngoba wemka eSouth Africa emka nemali zabo he did money laundering because bazimfama. Ibona ningene ku YouTube nibona izinto. Yazi ba kunomnye eGhana kunomnye umfana oshumayelayo. Thixo wami. Ukhululisa abantu basetyhini impahla zangaphansi abachebe inwele endlini kuhlazeke uThixo. Mna ndivubuhlungu obuvuka nguThixo ndithi kwanele. The time has come where God has raised abantu bakaEzekiel chapter 28 verse 7 abazombhunyula uSathana abazomhlaza
bamveza ubuze bakhe, baveza ubuxoki, baveza amaqhinga, baveza uba akananto anayo, akadalanga noyedwa umuntu. Hayi. Kanjongo 2020 ndimane ukuthi bamagwala bakabuyele esiswini somama bawo. Ndisatsho. Funda sisi. Kuba bangomoya bedemoni. Yes. Besenza imiqondiso. Working miracles. Abaphuma baye kubo okumkani bomhlaba. Which go forth unto the kings of the earth. Nabelimiweyo liphela. Bekani kunento ingxaki apha engicinga uba nayo ifuna uku-address. In fact izo-addresswa tokuthiwa yi-Illuminati, andazi noba niyayazi na, movement kaSatan, and ijoyina nangabazalwane. That's why nangoku unzima kubazalwane balapho ukunikela. Uba ndiyaxoka, I wish bekhona izicaka zalapho ezizongqinene lento ndiyithethayo. Bazalwane balapho ukunikela isishumi sikaThixo kunzima gqithi, because the-Illuminati in charge apho kusho uThixo. Last year ngo-April apha kum wale division ngakho i-Illuminati kaSatan epha phansi kolwandle enebhasini yayo. That's why abantu abatsha nangoku they love R&B music. Ahlanya ngola mculo. And bami endleleni yemoto drive kunibudedele kodwa because bamamele umculo waphansi kolwandle. Apha inyoka sijayiva nabantu abawuculayo. Yo. Kunjalo. Okay, funda. Hayi Nkosi yami. Basenza imiqondiso. Yes. Abaphuma baye kubo okumkani Yes. bomhlaba. Nabelimiweyo liphela. Yes. Ukubahlanganisela emfazweni yaloo mini inkulu. Bheka mzalwane, uqaphele lento. Ungavumi ukhonze ebandleni lobuqhinga. Uphoswe luqhilo. Ngoba impi ezolwa ngoKristu kunye nabo abamchasileyo emhlabeni, abo bathe balinyelisa igama lakhe, including naba bathathu, you won't stand it. Ndandishocked i-lockdown ngekaqala. Thixo ndithilele ukuwa kwabantu abatsha xa kuzoba yi-lockdown ngo-2020. Then into endabashocked yiyo babantu bakhala nge-COVID. Ndinombuzo apha ngaphakathi kumba I wonder xa selixheliwe ibandla, how will they stand? Shalani Humansdorp, kodwa uThixo uzoyithulula ingqondo yakhe kwabanqokileyo, kwabaqhathe abantu, kwabo bathe bashumayela okufuna zinhliziyo zabo. Hallelujah. Funda verse 15 standards. Nkosi. Yabona ndisanjengesela. Uthi uYesu msuku uzanjengesela. Yes. Unayolo lowo uphaphileyo. Unayalo wena uvukileyo emthongweni. Unayalo wena othe wathatha isigqibo sokulandela yena, ungabisalandela ibandla lakho kwenu. Unayalo wena othe wathatha isigqibo wabheka kuye, ungabisabheka kubefundisi. Yes. Uzigcinayo ingubo zakhe. Bheka mama makuthethwa ngempahla kodwa kuthethwa ngalamzimba wakwamoya, lamzimba ozohlangana ukudlwe lo udlwe ngulowa olindileyo. Kuthi uyancina nangoku ulindele ukubona unikela inyama yakho kumoya oyingcwele, unikela inyama yakho. Ithi iBhayibhile ibetheleleni inyama nenkanuko zayo. Athi umpostoli uPawulos, mambatheni ngoba uKristu ukuze ningayinika amandla inyama yenu, kwaye nobabalo ningaliniki ithuba inyama. La mzimba uzodla lo Yo. azathi uPaul
ngoba siyazi sinesakhiwo isakhiwa ngesandla. esingumzimba esimazulu. Umuchithwa lo asinanxa ngoba siyazi lo uyanqina nangoku ukhangela ubani angamnxiba ukuze umoya ingcwele abe nokusebenza ngaye. Cela siphakame sime ngenyawo, cela siphakame sime ngenyawo. Unayolo no afele enkosini ngoba uyakuphumla emisebenzini yakhe, kodwa ufele ngaphandle yiyo loo nto lesahamba izitalato nangoku. Ngikhangela abantu abazofela kuye, abazothi namhlanje ngicela itoyitoyi yabazalwane abathi benilandela, kodwa abantu benibalandela bebe nento abayixuba nayo lento. Siyathandaza bakhona yini ebusuku abathi malibuye izwi likaThixo, abathi mayibuye inyaniso kaThixo, abathi mayibuye igospel kaYesu ehlangulayo. Ngoba izwi lomqamlezo lingamandla futhi linesithwalwayo, kodwa libumtheze kwabajabalalayo. Come in front. Oh, come in front. Come in front. Come in front. Come in front. Unabantu will come acting like they are supporting. And yet, bazokuhloba lengomo. Sesingicela ufundela verse 15. Umqhele. Siyathandaza. Verse 15. Yes. Yabana ndiza njengesela. uYesu ayisiza. Lawo phaphileyo. Bamba uYesu xa isiza ithi iBhayibheli akazobonwa ihlabathi. Woza njengesela kodwa unoyolo lowo phaphileyo athi Phaphileyo yes. Uzigcinayo ingubo zakhe. Yes. Ukuze ungahambise ngeli xesha vala iBhayibhile yakho. Ungahambise isekhona ingubo engakomphatha ngoba kule nhlango kuyabanda, ngoba kule nhlango kunemvula, ngoba kule nhlango kunamaqhwa. uYesu asasindisayo usekhona ukuza komphathe. Wena naye umoya ingcwele ukusekhona ukuza komphathe. Holy Spirit, thank you Jesus, thank you Jesus, thank you Holy Spirit. Cela sonke sivala amehlo sithandazeni sonke. Bawo siyabulela ngalo izwi lakho.